Цыколайы дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны районы поликлиникӕйы бындурон цалцӕг. Куыстытӕ райдыдтой мартъийы нацпроект «Здравоохранение»-йы фӕлгӕты. Бӕстыхайы ногӕй баивтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр, уыимӕ ма рудзгуытӕ, дуӕрттӕ ӕмӕ пъолтӕ. Ныртӕккӕ поликлиникӕйӕн аив кӕнынц йе ддаг бакаст. Медицинон кусӕндоны лӕггад кӕндзысты 300 адӕймагӕн. Ӕрӕфы районы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн кардиолог, хирург, невролог ӕмӕ педиатры ӕххуыс райсынӕн. Поликлиникӕ скусдзӕн январы. Специалисттӕ нӕмӕ ес, ка нӕмӕ адтӕй, уонӕй бафтудӕй ма еу дохтир, врач-гериатр ка хуннуй, это 60 плюс, хестӕр ка уонӕй, кабинеттин отдельно уодзӕй, оборудование, обучение рацудӕй, ма е дӕр адӕни гъӕуи цӕргутӕ, райони цӕргутӕн уодзӕй пайда мӕнмӕ гӕсгӕ. Иннӕ оборудование нӕмӕ ка гъӕуй, нӕуӕг нӕ нцӕ ӕгас, берӕ гъуддӕгтӕ нӕ гъӕуй берӕ оборудование, гӕгъӕдитӕ рарвистан, хецауади хӕццӕ согласовали ма нин зӕрдӕ ӕвӕрунцӕ.